buini video rogo photo rogo nungmani tini khe real obo nukha first time tini no sok paikha. Hello everyone norok joto no haini hai lam subo katar vlog ko hingkai chung tabo hingkai wngkha laika rajmahal naina bagui hingkai chung tabo khai basui ni bara o phaijak phaiui tabo khai ree rok change khailai tabo thanglai tongo ko basui song rok bwskang hemlai tongo ani buparang jor rok bai rok tui lama tongo borok hingkai borok bai thanglaina hine wngkha laika ta hingkai norok nai tongdi joya karui first time thanglaina nai tongo tamni hingkai waisa chapano rajbari o thaya kota hingkai wngko tamni hingkai 5 age ro phaio agartala 5 no rajbari o thabai nai kota hingkai tini no first time thanai hingkai obo hingkai oboi bazar bazar ni gari kalai khata chung tabo gari kalai rowana rwlai tongo thana bagui hingkai o jaga ni hingkai gari kalai wngka ongkhorui norok no phunuga no chung borok berainai tini norok joya karui nai hingkai sai mano no hingkai video no kisa joya karui nai tongdi ani bwsani bo first time agartala tini no hingkai waisa pano bono tutuya kho ang to age sigala furu rok phaijak tophano je bo achaimani to phaiya ko hingkai ta tini no first time phaiui tabo khai rajbari berainani hine wngkha laika ta hingkai haino plan kurui thanani bagui hingkai tophano wngko haino hotat khai phailaimase hingkai norok no video rok share khaijaga thanai rok hinui hingkai tabo khai eko hablaina naikha gate o hablaika hingkai tabo oro wngko nai nugui tongo ta first time nungma ba nai obak nangjagui tongo ta ani bwsarok ani bwsaibo hingkai tabo khai gate gana phai sokpaika bai ani buparang juk basui ni binmari song hingkai chung masaktam khai thanglai sinui ta hingkai wngko borok gate gana sokpaika hingkai bui photo rok bujaklaio oro phaiui hingkai wngko onek naithotok jaga pura aro nangsugo wngko gate gana gate o hapka ticket counter o hapka ticket tanna bagui hingkai basui ticket tannai hingkai chwng khai naisinglai tongo ta bo ticket tansani ticket wngko ticket ni dam rok busu oborok nai tongta hingkai ticket rok tani pai tabo khai hablaika eko hingkai naithotok pura naithokmani wngko mobile rogo se nugo tabo khai real o nukha tini khai nuksinai ta joto kisu hingkai norok khai na naithokjak sabo phaikha kisa comment khai sadi norok boda beraikha bui to onek bar berailai hingkai chwng khai chini khai first time ta hingkai chwng khai onek naithokjak suka onek obak nangjak suka hingkai waisa pano phaiya ko hingkai ba onek wngko tongthok suka ekdom naikhe tui rok oro khai tui phaikana watui hwnkhe hingkai obo tabo khai sarok yakona wngko sari rogo da sarok no saimanya hingkai bui kwbangma phaijak naikhe hingkai obo to gate bwskango seko chwng khai bisingo habui se nugyakho hingkai thangui norok no phunuga no kisa nai tongdi joya karui do hingkai buphang rok naithokmani ani bwsaka ice cream chacha him tongo hingkai ko naidi rajmahal hino hingkai rajmahal mamang hinjagui tongkha hingkai bui khe rajbari no hingkai nai tongdi joya karui ang phunuk tonga no kaisa kaiui kobo khai tamni rest khaima jaga rok wngkha na borok khaimani achukgui raja rok agi achuklai wngkui tongmani rok hingkai naikhe bo achukkhai naithotok ani mobile haimani bagui achuk naithokai nugya tophano onek naithok mokol bwskang wngkha naidi norok khe to nainai se akaikha hingkai tam hingkai chwng hingkai to first time se phaimani hingkai pura emang hai se ma tongsio hingkai onek naithok jaga rok chini nog rok bo hairok wngkha hingkai chini kopalo bo borok mani hingkai naithokmani hingkai tabo khai chwng hablainani bagui lama wngko lama lokma se pura obak wnglaijak toirok wnglaia toirok sarokjak naidong wngkha toi sinja angjak toirok sarokjaya hingkai oborok duijon bor thangla
Tabo. Oh, tabo hango. Ijang teke mah nai. Nah kan. Bisingo haboi ongkho laika tabo kai photo bujalaina hene nai tongkha kai bisingo to video ma kai engke ba baire ongkhori tabo kai photo kisa bujalaina hene bujalaika tai ko ongkho laika tabo kai engko baire o ga nokholai photo rok bujalaini ta kisa hingkai norok kisa soya kari nai tongni nai chajak hingkai like share khaidi tabuk tai kisa jaga thanai oro unai pekhangkai. Anh ta sang. Hello. Orang setia. Bari Suchitra bari. Babu, kalian sih perjang. Kalian sih bawa pergi. Hello guys, ini bapak. Ini yang baik berpenong. Hah? Sekarang nomor phai. Berarti phai ya? Baik ke berarti phai? Enggak kamu ini bilang apa? Cantik ada dia mana? Boleh cantik mana mai? Wow. Anh hình chưa bà ơi. Con tổng hết lên đây bਲੇ. Wah, tu fresh semua gitu. Tahu masih lo sebenarnya nang mau Arang phai tahu tu bere kunar. Ke sana ba? Orang bang no. Nukung dia kuda. Bút cái mà không chung bò. Chung bút cái mà không đặt cái phèn cái. Nó hả? Thế kan lah kali ya. Belum makan. Mati kayak dia, sini. Nah. Kamu udah mati. Không được sao? Nó không chịu được. Bas ơi. Hoa cái phim này nó. Gari kai không nó. What the hell? Nakho ka. Oh. একটা lah. Park berai tak khorse singkai Albert Park ko. Wah. Iko boy. Ini kayak bolong ba? Stage. Putani saple rangni. Bini awet pung ini. Oh, mereka mana? Kaji tu yang kasih kau Oh, hai kau mana ni sih? Lada orang kana. Abu kata orang kasih nuku. No. Agini dulu. Abu no. Oh.
Simen pemabo, ingon ini no simen baik mana jangan hi. Cem parang ini no se simen roi mana jah. Agi ini dulung ro. Ijang tisek, akol padi. Padi padi jang. Ira pai. Ya toki lai sumbai. Nokor gadi. Ai pai wain kan ni pai. Tak kalah jang tak. Một con sẽ trúng ba ông ơi không được giải ta ở cá rồi chào cái này này cái trong đó mà tông thôi mulai dah kayak Om Tambo, wngkha horse. Ijang nai. Ijang nai. Tambo. Wengkha layo. Andar thani si jaga. Thik si tong liya bo. Ai tong thôi tong. Dustbin. Tiga tong. Oh, buha. Betul ya. Biar nani. Mir, anu pada tiba kia.